Hi friends rok ang mobile order khamen tak na hana nai tongo tak thang tonglai. Actually ang duita mani order khamani tini kaisa si sopai chuo te kaisa ang tripod abo knargo sopai to tongkha order khema ke ek login khlaio ang. Hi friends nailene ang order mani nama rok norok nai tongli jotno. Hi hinggang mani nama ni norok no punugana kisa. Ani phone ka Realme 6i 6GB RAM ang nawo obono botabuk ano rinan bage tiklakya sengbono tag rangya phuka tabuk bo naka nawenya bo sini mane product no tabuk scan khai verify khanyai abone pore seng amane nyo nanai bo tabuk nai tongo sengbono rang romani thik dangka nai actually ang open no naka 14,000 khlai nai anh hay bo rang no goni phika kaisa thikda tong hanai bo goni bai nai sino saka ni thik no nai sengke seng tabuk sine mane nyo nawoi kifli tong lacha oga 7 betlium tiasa kem ni canteen sengke seng tabuk nogo kifil tongo norok nai tongdi finally seng tabuk sopanya naikha nogo tabuk thang tonglayo tini ango phone no manai ni belai excited dungje belai bwkha tongthokjak norok ang kisito phone no unboxing khaimani norok naidi haipano anglo waispan unboxing ro khaijeko norok haipano ani je manti ang no unboxing khaipnongnai norok naidi iko naidi omoke cover je Flipkart ni theke je cover sakbo rojak to himani somno ta khulogui tongo hingke amno tabuk sokopini bisingo tamotong abo norokno phunuknai norokbo jotono naimannai obo doi kok yangma bagui ang obono sisiki ma rwkha obo hingke seng manui namani aboni an phone namani omon bill haji seng obono tabuk khlok nainai je saka o tei kaisa cover khlaijak tongmani omno seng ta khlogui rwlainai finally guys obo khlaibaika ang tini belai excited dongsuka phone no manainai norok jodi ang je tabuk swkjor tei phunugui tongmani bising chajak hingka like and subscribe khairdi nini khasuksani mwnai hinui uansugui ano hingke seng tabuk phone open khainai ni bagui sakani cover rok khulogui tongmoi rai tongmoi finally tabuk phone kokha norok naimanai jotoni sakao tongo cover tei manual guideline
tongo omo to pori naijagla tei oro tongo sim ejected tool normal manna khna omo case mangkha tabuk finally phone tabuk tiklai phunugana norogno busuk dolok dara song bai song norog o phone no bahingjago kya comment khai sadi ang to hamjakha omo Facebook charger tei omo hingka data cable mangkha tei oro kunhano korika o box o sugno mano dara song bai song jotono o phone kisite unboxing khaimano sajak nok like kaisa khai ready tabuk sung o phone open khaina lenai bahayung tabo open ngai tongo Realme UI best tak sung start khaisne o phone finally open kha phone norok ni bagui te mahai kaham video to hanyai norok o channel no subscribe khai ready hambai. Man, you go first. 400 years wasted. Let's get rid of this hurt, 'cause that's the only way we'll ever see peace on